So, distinguished ladies and gentlemen, today, handing over of this rehabilitated and upgraded Baba Cardoso Street here in Ajeromi Ifelodun local government adds to the growing list of life-changing projects that our administration has delivered to the good people of Lagos State in the last 4 years. People are very happy today because Baba Cardoso has been a very bad road for years back, and today, going to Mile 2 and Badagry Expressway, Baba Cardoso will reduce a lot of traffic, bringing beautification into Ajeromi. And that's why you can see many people being happy today. Yeah, this na AJTV News Info on wetin sup. My name na MC Noise, AKA Five Star General. Una good evening. News don carry come talk say billionaire and businessman in the person of Emeka Okonkwo, known as E-Money, together with him brother wey be musicians, KC. The both of them don invite MC Oluomo for their house to come merry and enjoy with them. And dem say after when dem spend time finish, dem show am some love, both cash and gifts. When this thing come online, people come dey eye the matter say, ah ah, na wa o, wetin come dey happen, wetin sup? Wetin really make people come dey eye the matter be say, after when dem show am that love in cash and kind, dem call am strong man. Na that place na im make people come dey put eye say, ah, you sure say dem, you no get wetin these people dey find for this man body? But any which way sha, that one na wetin drop between KC and im brother E-Money, join together with MC Oluomo. That na wetin sup for dem be that. My brother, e get one car wey people see for road. Everybody come dey open mouth say, ah ah, this car too fine. Who buy this one dey drive am for road? Bro, if you see this car, e fine. The model of this car na Mercedes Benz G63 AMG. Dem see am for Lagos traffic. White, make sense. Dem say this kind one, dem no suppose to dey drive am. Dem suppose to dey carry am like egg. I come dey imagine who no like better thing. Who say if he see better thing, he no go use am? Abeg, anybody wey God give the money wey buy this one, enjoy am, drive am as you like. Make people dey see am say yes, better thing good for the living. Tiwa Savage don make Nigeria proud because she follow for the artists wey perform for King Charles coronation. If you see the outfit of Tiwa Savage for that event, you sef you go know say yes, this one ready come perform. E come show people wetin Nigerians fit do. On this, we dey say thank you and congratulations to you, Tiwa Savage, for representing Nigeria on a very high platform. Keep it up. News don carry come say 2Face don talk say he dey appreciate one of the big video director for Nigeria. Im name na TG Omori. TG Omori and 2Baba, dem two dey dey talk. TG Omori come dey tell 2Baba say Olamide na one act wey be say im appreciate so much. Say anybody wey go close to Olamide, Olamide dey make sure say e dey support you to make sure say you dey well, just as 2Face dey do. That one go show you say one good turn deserve another. Anything wey you dey do, try to be nice. Olamide, keep doing what you are doing. 2Face, you are the boss now, you know. Loyalty na one thing wey everybody take like you for. TG Omori, keep doing your job. Good videos always, more talent and more jobs. One of the media personnel by name Mr. Goddy Odidi, e don carry new one enter. E call am GRT, wey be Gebro Recruitment Training. In case you wan participate, all you need to do na to just Call the number wey you see there, or you email am or follow am on im social media. Na the news wey we get for una for AJTV News Info on wetin sup. My name never since change. The name still remain MC Noise, AKA Five Star General. Una good evening.